Nekkhawm bangzahta in thupi hiam? Khristian u le nau teng khempeuh thupi leitung pumtuam a om, tua ka pau a tel khempeuh tungah lungdam hong ko ing ei. I dam tantan Topa na i sep leh mi hampha, i dam sung tantan Topa thu i kikup leh mi hampha kisa ing ei. Leitung hun sia mahmah in ah, natna satna tam in ah, zan nitak a dam lo pen zingsang ciangin khang lo nawn lo, zan nitak a nuamtak a ihmu pen khang lo lo a, a kivuisuak mi tampi tak om kawmkal ah, nang le kei in tuni tu hun ciang dong Topa thu kikum khawm thei ding i hih manin lungdam mahmah hang ei. Hih ei Khristiante in i zat mahmah ahi nekkhawm pen bangzahta thupi mawk hiam cih tuni-a kikum nuam hi hang. In tua i kikup nadingin a masa in ah ki-apna khat nei ni. Kote hong bawlpa Pasian, tutan vei nong nuntaksak lungdam hong ko ung. A za a ngai khempeuh thupha pia ngiat inla, hih nekkhawm bang hanga thupi hiam cih ka kikup sungun na Kha Siangtho in hong makaih in ah, leitung ka nuntakna uh kikhel nang nong suahsak ding Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei guai, online member-te, pawlpi mite, Pasian thupha hi. Hih nekkhawm pen bangzahta thupi hiam cih mi tampi takin tel lo kha thei. Koi pan hong pai hiam? Bang khiatna nei hiam? Bang thupina nei hiam? I tel ding thupi mahmah maw? Koi pan hong kipan hiam? Kuan nekkhawm bawl masa pen hiam? Adam in nekkhawm a nenna, Noah te nekkhawm a nenna, khomun le lenggah tui khia kisialsaknate a zangna, bang hang en tuu tawh bia lo i ding, Adam ten tuu tawh bia a en bang hang nekkhawm khomun le lenggah tui bek zang hi ding i hi hiam cihte tuni in ah a tomkimin dawng ding hi hang. Lai Siangtho na en unla, Lai Siangtho a masa in ah en le hang, Piancil a lian 3 a neu 21 ah Adam le Eva tungtangah Topa Pasian in Adam le a zi adingin savun puan bawlsakin silhsak hi. Hih savun koi pan la uh? Tuu pan. Tua tuu in bang khiatna nei? A tuu kua gawh? Adam gawh. A vun zong Adam in hawk in ah Pasian in a zahmawh tuamna in neihsak hi. Hih Adam le Eva in tuu a gawh bek hi a, nekkhawm ei danin lenggah tui le khomun ne kei si e, a khe uh kisilsak kei si e, depna om thei. Hih Adam le Eva in khe kisilsak lo, khomun le lenggah tui ne lo, ganhing go, ganhing go in mawhna nei lo khat go in ah, tua pen tawh a vun hawk in a zahmawh tuam hi. Tua pen kua lim hiam? Topa Jesu lim hi. Johan sungah, Johan in na gen a lian 1 ah maw, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno, Mangmuhna 13 ah, before the foundation of the world, the Lamb was slain. Leitung a kipiansak ma pekin ah tuuno, Pasian tuuno kigo khin zo hi ci maw? Tua ciang Adam le Eva khit ciang en suk sin ni semsem in maw? Kaina le Abila, Kain le Abila en le hang, Piancil a lian 4 a neu 3 ah, tua hun sungin Kaina in lei pan a piang gah piakna Topa tungah paipih a, Abel in a tuuhonte, tacilte le a salemcite paipih hi. Topa in Abel le a biakpiakna thusim a, ahi hangin Kaina le ama biakpiakna thusim lo hi. Adam ta masate, Kain le Abel te in bangci biak uh a, khomun le lenggah tui zang kei si e, tuu tawh bia uh ahi ve. Kaina in singgah tawh bia hi. In, Kaina na pen piakkhiatna hi in ah, biakna hi lo hi. Abila pen biakpiakna hi. Piakkhiatna zong hi. Pasian in biak ding deih hi. Tua manin hih Kaina le Abila ten zong tuu na go uh hi. Tua tuusi in khiatna nei a, tua tuusi pen, tua tuuno pen Topa Jesu ahih manin, amau khomun le lenggah tui zang loin, hih lai-ah tuu mawhna a nei het lo tuu tawh Topa na bia uh hi. Topa Jesu limcing hi. Adam le Eva in zong Jesu a up mana gupna ngahte hi uh a, Kain le Abel te hun ciangin zong Abel in Jesu a up manin gupna ngah hi. Tua manin paisuk lai-a Noah hun ciangin en le hang maw, Piancil a lian 6 a neu 9, hihte in Noah suan le khakte ahi hi. Noah in a thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Noah in Pasian tawh lam pai khawm hi. Dotna khat, Noah in Sabbath tang kici kei si e. Noah in sawma khat pia kici kei si e. Noah in khomun le lenggah tui ne kici kei si e. Bang kici a le, a kammal ah bang a le na en kik sin aw le. Noah in thuman mi khat hi a, ama kiangah pau bang lo hi. Noah in Pasian tawh lam pai khawm hi. Tua Pasian tawh lam pai khawm a cih khit nungsang, pau bang lo a cih khit nungsang, Sabbath tang kei si e ci mang gawp hi hang aw. Zomite i suahtak nading lam zongin ah, Pasian thu i zuihna, i ut banga i zuih theih nading lam zongin ah, dawimangpa nasep hi aw. Tua manin dawimangpa sawltak i hih khak ding lauhuai hi aw. Tua manin hiah Noah in pau bang lo ahih leh, Pasian thukham 10 zui, Pasian thu mang, bangmah pau bang loin Pasian tawh lam pai khawm ahih leh, dotna om nawn lopi. Bang hanga Sabbath ni pen Sinai pana hong kipan hi, Noah ten Sabbath tang kici lo hi ci i hiam? Adam te in zong a biakpiakna uh pen Jesu a up man uh hi. Abel in zong Jesu a up man hi. Noah zong tua bangmah hi. Abraham en suk ni aw. Abraham zong Piancil 25 a neu 5-na ah, Abraham in ka thu mangin ka sawlna, ka thupiak, ka ngeina kipte le ka thu zui hi. Abraham in Sabbath tang kici kei si. Abraham in sa siang le sa siang lo khen hi kici kei si. Hih lai-ah nang le kei in Pasian khuaisen i dot khak loh hoih, a thu i man ziau hoih mahmah. Nang le kei in dotna dong leng, i theih loh tam semsem. Tua mana vantung i tun ciah i sin ding tampi tak om. Abraham in ka thu mang ci khin. Ka sawlna, ka thupiakte, ka ngeina kipte, ka thute zui hi ci khin. Bangmah no question. Tua manin Abraham in Sabbath tang kigelh lo. Bang hunte hong kigelh hiam cileh, buaina hong om ciang hong kigelh pan hi aw. Hih ciangciangah bangmah buaina om lo, kizom suk lianin Haran panin Methuselah ciang dong buai het lo khang kipaih pelin kum 250 sung Methuselah le Adam nungta khawm a, Methuselah le Noah, hello, Abraham kum 100 val nungta khawm a, Abraham le Jacob kum 30 val nungta khawm hi aw. Joseph dong buai het lo hi aw. Tua manin nang le kei in zong hih khang kiui zop a, a buai het lo thu khatah Zomi kong it u le naute, i buai khak ding, Pasian thu um a kici khempeuh i buai loh ding thupi mahmah hi. Abraham khit ciangin Israel mite en lehang, Leviticus 14 a neu 13 ah, amah in tua tuuno mawhna hanga biakna le meihal biakna gawhna mun siangtho ah a go ding hi. Mawhna hanga biakna mah bangin khialhna hanga biaknate siampite ahi a, a siangtho pen ahi hi. Israel mite hun ciangin zong a biakinn na lamsak ta in, Mosi kiangah amaute gampalakah, no amaute kiangah ka ten theih nadingin biakinn ding, ka inn ding hong lamsak in. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them, ci maw Pasian in. In Pasian ei lakah hong teng nuam ngiat hi aw. Pasian ei tawh hong kikhawl nuam ngiat hi aw. Tua manin Israel-te hun ciang dong tuu na go uh hi. Topa Jesu limcing hi. Tuu sisan in i mawhna sawp lo a, Topa Jesu sisan in i mawhna sawp hi. Biakbukte Adam gawh, Noah gawh, Abraham gawh, Israel mite gawh tuute in a lim hi a, a taktak Topa Jesu hi. Topa Jesu hong paisuk ta in ah, tua biakpiakna khempeuh a tangtunna Topa Jesu hong pai ciangin a mite in na um loin na na that uh hi. Tua manin ah i Topa Jesu hong pai ciangin hih takah video tawm na en le uh cin. A nungzui One of our own betrayed our Lord Judas to the rulers of the Jews. Lehhek hi. In Judas Iscariot natna tawh lehhek hi. Tua khit ciangin One that perverteth the people. Pilat mangpa in hih bangin gen a, Examine him before you, Mary Magdalene hong tai in ah, this man touching those a nu Mary kiangah hong om khawm uh hi. I have sent him to Herod. Pilat in Herod in zong a khialhna mu lo hi a, tua manin hih pa khah ding ka hi. I will therefore chastise him and release him. A mihonpite no, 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 ci ai. Khah kei in, khah kei in. Tua hi leh, i ken no ngeina mah bangin ah, Shall be released. Tuni-in thongkiate khat khah theih sawm hi a cih teh, siampite in Barabbas, Barabbas ci ai. Tua leh Jesu na kumpipa bang ci ding ka hiam? Singlamteh tungah that in ci dan. Singlamteh tungah that in ci hi. Topa Jesu thah dingin ah Pilat in a khut sila Bang gen hiam cih leh, a siangtho mipa tungah kei ka siang hi, na deih bang bawl ta uh, ci-in vaikhak hi. Topa Jesu in singlamteh pua in hong pai ta hi. In tua singlamteh pua hong pai ciangin Johan in en ngam lo. A khut sik phim tawh kilh uh hi. Nang le kei mawhna hang hi. Mihing hi lo hi. Vantung mi hi. Even in his intense suffering, as he paid the final price for us all, ei hong bawlpa hi. Thoughts were on others. Singlamteh tungah hong khai ta uh hi. His final request of me was to care for his beloved mother. A nungzui Johan le a nu mu in ah, "Numei aw, na pa en in," ci. Tua khit ciangin, "Pa aw, na kha hong la in," a cih ciangin hong si hi. It's finished. A zozo hi a cih ciangin hong si ta hi. Tua panin a lamdang mahmah hong thuakna, mihing hi lo, vantung mi hi lo in Pa Pasian, Tapa Pasian hong piangsakpa, hong bawlpa hi a, amah pen nang le kei hangin hong si hi. Mulkimhuai tak le cikziathuai takin hong sihna pen nang le kei hong tatkhiatna hi. Tua manin hih thupiang ding teng khempeuh maw, Adam in na cing hi. Tuu na go hi. Mawhna nei lo khat, tuu poina nei het lo khat na that in tua tawh Topa Pasian na bia hi. Tua manin Topa Jesu hong sih masiahsiah ciangciang tuu tawh na kibia a, khomun le lenggahtui na kizang lo hi. Johan a lian 1 a neu 35na ah, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno na ci hi. Adam pana kipan Jesu singlamteh tunga hong sih masiah ciangciang tuu a gawh pen uh Topa Jesu hong si ding, hong si ding, hong si ding cih a limlahna hi a, tua hong sipa hangin ken gupna ka ngah hi, ci-a upna tawh tuu a na go uh hi. Topa Jesu hong sih taktak ciangin en lehang, leitung mawhna khempeuh puakhia hi. Hih lai-ah Adam pan kipan Jesu ciang a thah uh tuuno pen Topa Jesu limcing hi. Topa Jesu hong sih taktak ciangin tuu gawh kul nawn loin amah mah in hong khelsak a, a nungzuite tawh a sih ding nitak ciangin, Thursday nitak hi ahi ve. Thursday ni sangkah ni li ni nitakin a nungzuite Peter le Johan sawl hi aw. Hih lai-ah en leucin Luka lian 22 a neu 7 le 8 ah, Pasian tunu a kigawh nading silngaw om lo anlum nek ni-in ah, pawikham ni a tun ciangin Jesu in Peter le Johan kiangah, pai unla, Pasian Paisan pawi nek ding na bawl un, ci-in a sawl hi. Na theih ding khatah Peter le Johan a sawl ahih lam Luka bekin gen hi aw. Mate, Marku, Johan te ah nungzui nih ci lel hi. Hia Luka sungah a min gen tektekin Peter le John. Hih lai-ah Topa Jesu a sih dingin dena a video sungah hih pa khah in, khah ding hi, he zo in zong a mawhna mu lo hi a cih ciang khah ken, khah ken. Tua leh na ngeina uh bang hunah mi nih khah, mi thongkia khat khah thei hing, kua khah ding ka hiam a cih ciangin Barabbas ci uh ahi ve. Tua leh Jesu na cih uh, na kumpi Judah kumpipa pen bang cih ding a cih teh, singlamteh tungah that o ci-a awng uh hi ven maw? Kamsang nu in a genna, tua a awngte lakah a awng masa penpen maw, dawite hi ci hi aw. Mihingte in a mawhna mu lo ahih mana a cih nading thei lo. That nuam mahmah ahi hang, sih nading khop mu keng ci khin mawk ahih manin, kuaman ci ngam lo laitakin dawite in ah, that o, singlamteh tungah a cih ciangah a vekpi-a a ci uh ahi ve. Hih lai munah a mawhna ka tu ka tate tungah tu hen ci-a kamciam pen Judah, Israel mite, Judah mite tungah tung taktak in ah, tu dongin leitungah galhau pen, gal nei den Israel-te hi. Tua mun panin ah en ni, i lesson ah pai kik lehang, nekkhawm bangzah ta thupi hiam cih leh, Adam pan kipan Jesu ciang pen tuu hong go uh hi. Topa Jesu limcing hi. Ahi hangin Topa Jesu hun ciangin amah mah in hong khelsak hi aw. Amah mah in khelin tuu panin ah khomul le lenggahtui na ne un ci ahi ve. Tua a banah en lai lehang maw? Tua laitakin Jesu paikhia a ngeina bangin Olive mual tungah kahto a, a nungzuite in a zui uh hi. Tua nekkhawm a bawl khit lian uh ciangin Olive mualah kah in ah thu ngen a, tua ciang Gethsemane huanah a om laitakin tua lai-ah thu ngena a om laitakin a man dingte va pai in ah Judah Iskariot makai in, hih lai-ah Luka a lian 22, a neu 47 ah sim lehang maw? Jesu in a gen laitakin mihonpite hong pai uh a, a nungzui 12te lakah khat Judah kici a mai-ah hong pai hi. Jesu nam dingin a kiang a va naih ciangin Jesu in, Judah aw, nang in napna tawh mihing tapa na la hek ding hiam? Ci-in a dong hi. Nang napna tawh mihing tapa la hek ding na hiam? Topa Jesu in ci. Tua khit teh hih lai-ah na en a cin, Luka a lian 22, a neu 51 ah Jesu in tua zahin hisak in, ci-a a bil a khut tawh a lawngin a damsak kik hi, ci zen hi. Khih khin uh in ah, kamsang nu genna a khih pen release ci ziau. A mite in phel ci lo hi aw. A khihna pen malakhuh bil a satsak ciang, leilakah kia, Peter in sat mawk ahih manin a bil kia, leilakah tu. Topa Jesu a kikhihna pan kiphel ziau in ah a bil tawmin Peter kiangah, na tem a pai-a sia cin, temtawte tem a si ding hi. Ken ka ut takin, ka suahtak nop takin, tu laitakin ka Pa kiangah ngen leng, vantungmi kuan 12 thakhatin hong pia ding hi lo hiam, ci ahi ve. Vantungmi kuan khat i cih pen Roma galkapte 6000 ci ahi ve. Kuan 12 pen 72,000. Ngaihsun lecin, vantung mite sam hileh, thakhat thu-a vantung mite 72,000 a honkhia dinga hong pai ding. Peter tem maimaite tawh hi lo maw. In Topa Jesu a si dinga hong pai, nang le kei hon dinga hong pai hi. Tua manin hih Gethsemane huanah kimansakin, tua takte Luka lian 22 a neu 54-ah na en uh maw. Amaute in Jesu mana siampi ukpa innah a paipih uh hi. Peter in a gamla simsimin a zui hi. A mat khit uh teh Gethsemane huan pan siampi Anna, Kaiapha sungpa kiangah paipih uh. Tua khit takteh Pilat, ahi lo, Kaiapha kiangah, tua takteh Pilat kiangah, tua teh Herod kiangah, tua takteh Pilat kiangah paipih kik uh hi. In tua hun laitakin Peter in thumvei dongin nial hi. Hih lai-ah sim lehang, Peter in, "Lawm aw, ka thei kei hi," a ci hi. Tua nung nai khat ciangin midang khat in, "Hih mi in Jesu tawh kipawl takpi hi, bang hang hiam cih leh amah in Galilee mi ahi hi," ci-in upna tawh ci hi. Topa Jesu thumvei a nialna, a nial khit ciangin a khuang in, a ka khuan ciang Topa Jesu in le et lian in, Topa Jesu et le amah et kituak lian ahih manin, tua tak pan a kammalte phawkin Gethsemane huanah lehtai nakpi takin kap in kisik hi. Topa Jesu ahih leh singlamteh hong pua in, a sih nading lam hong zuan hi. Luka lian 23 sungah a neu 24-ah, amaute a uh-in zo a, Pilat in amaute ngetna bangin a piang dingin a khen hi. Misuamte mi a thah manin thong sungah kikhum pa amaute ngeina bangin khah a, Barabbas, amaute ut banga bawl dingin Jesu a pia uh hi. Topa Jesu in singlamteh pua hi. Hih pen nang le kei mawhna pua ahi hi. Nang le kei mawhna hang ahi hi. Tua manin hih a puapa pen mihing hi lo, vantungmi hi lo, i ngaihsut ciang i lungsim na mahmah hi. Topa hong itna telsiam leng kuamah peuh a thuak zo ding ki-om lo. In Topa in hih nekkhawm bangzah ta thupi mawk hiam cih pen Topa Jesu nuntakna ahih man hi. Topa Jesu hong sih dan ding, a sa kibal kek dan ding, a si a luan dan dingte hi. Luka 22 a neu 27-ah na en leu cin, numeite in zong kap uh hi. Mi tampite in Jesu hangin nakpi takin thumin numei tampite in a nung a zui uh hi. Jesu in kihei a, Jerusalem tanute aw, kei a dingin kap kei un la, no a ding le na tate a dingin kap zaw un, ci hi. Jerusalem kisiat ding pen tua zawh kum 40 a kisia ding ahih manin Topa Jesu in thei in, kei a dingin kap kei un, no le na tanute a dingin kap un. Tua hun laitakin Topa Jesu pen Thursday ni, sangkah ni, nili ni, nitak lam an ne nawn lo. Tua an ne lo pen Friday ni, Thursday ni nitak a kiman, Friday ni thapai a singlamteh pua ahih manin singlamteh pua zo nawn lo hi a man. A pua zo ding dinmun zong hi nawn lo a. Luka lian 22 a neu 26-ah amaute in Jesu a paipih laitakun gampalak panin panin hong pai Simon kici Sairin mi khat Jesu nung lamah singlamteh pua dingin a tungah a suan uh hi. Simon i cih pen a tapate Jesu nungzui-in om hi ci ahi ve. Jesu in pua zo nawn lo ahih manin Anna tawh Kuzini mi Simon hi in ah, Judah mi lah hi lo, Roma mi lah hi lo. Judah mite a dingin tua ni Friday ni pen Atonement Day hi a, ni siangtho ni ahih manin, a huh nuam, a kem nuam, a puakpih nuam om le zong pua thei lo hi. Roma mite leuleu a dingin a huh nop mahmah hang, namneu huai lua in ah, minam lian khat a kingaihsun ahih manin, puakpih lo hi. Tua laitakin Roma mi lah ahi lo, Judah mi lah ahi lo, Kuzini mi Simon pen singlamteh pua dingin Anna tawh sawl uh hi. Kamsang nu na genna ah maw, vantung i tun ciangin hih Kuzini mipa Simon ki-eng pen ding hi, ci ei guai. Topa Jesu vantungah kumpite kumpi, topate topa hong hih ni ciang a singlamteh puakpih Kuzini mipa ki-eng pen ding hi. Topa Jesu singlamteh tungah hong si a, tua hong sihna pen limcinna in Adam ten tu na go a, nang le kei in khomun le lenggah tui i Topa in hong kheksak ahih mana a zang hi hang. Luka lian 23, a neu 44, 46 ah, tua laitakin sun nai 10 le nai 4 laitak ahi hi. Nai 3 dongin nitang a bei manin leitung khempeuh ah khua mial hi. Jesu in, "Ka Pa aw, ka kha nangma khut tungah ka pia hi," ci-in nakpi a kiko khit ciangin a si hi. Topa Jesu singlamteh tunga a sih laitakin khua mial ci aina, nitang lo aina, nai 3 pan nai 6 dong. Bang hang hi na ci a, a nat dan. Kamsangnu in ah, mihingte in a piangsakpa, a bawlpa, thahta a bawl laitakun, a bawlpa i bawl neichia, ni le kha le aksite in a bawlpa a zahtakna le a bawlpa sihna en ngam loin a mai a sel hi, ci den hi aw. Mihingte in poisa loin siktuk kilh tawh kilhin a pang teipi dawdawtin ling lukhu khusakin singlamteh tungah a khai laitakin, neichia, ni le kha le aksite in en ngam lo uh hi. Nang le kei a dingin kikhai lua maw? Tua hong sih ciangin a luang a la mihing thumte, khatna Joseph Arimathea, nihna Nicodemus, thumna nungzui Johan. Tua teng thum kihel hi aw. Topa Jesu luang late lakah a neu 50 pan 56 ah, tua laitakin Judah gam Arimathea khua Joseph kici upa vaihawmte lakah khat in, upa dangte deihna le gamtatna zui loin Pasian gam lamenin a dik a gamta mi khat a om hi. Joseph Arimathea mihau mahmah hi a, tua pen tu nung kum, Jerusalem ka va paina uh ah zong a han zong va en hi ung. I lungsim hong khoih mahmah mah hi. In han sungah amah Joseph in suanglak vive hi in, Jerusalem khua pen suang bulom lak na hi in ah, en ei ngaihsut a i pai ciangin suang khat bek na kikhuak dingin a dangte na om lo ding i saktak leh, han kuang ah a tote amau a suanglak mah a to na hi in, hih Joseph, Arimathea khua Joseph zong mihau mahmah ahih manin, tua tawh kinai suang khat khuak in ah, Tua suang sungah Topa Jesu vui hi. Tua a kivuina zong va pai-in va en hi ung. Hih lai-ah Luka lian 20 a neu 52 ah, Topa, tua pa pai, tua pa Pilat kiangah pai-a Jesu luang ngen hi. Amah in Jesu luang lasukin sairan puan tawh tum khit ciangin mi kivui ngei lohna suang kikhuak han sungah sial hi. Hih han pen ko zong va lut ung. A sungah a kivuina omin, a si koihnate om, a golpi i lut theih ding hi. Tua pen tutung Jerusalem a pai na om uh leh zong va en le uh cin kilut thei, a sungah kita mahmah ahi. Joseph Arimathea khuak, suang kikhuak han pen. Tua sungah Topa vui-in ah a genkholh mah bangin sipai suak loin a han kong suang tawh a huh khit uh ciangin, ni sagih laka ni kipat ni-in, Mate lian 28 a neu 1 ah bang gen a, van sawltak in numeite kiangah, lau kei un, a kikilhlum Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Amah hih lai-ah om nawn lo hi. A gensa bang tektekin thokik zo a hong pai-in a kisialna mun hong en un. Topa Jesu tho hi. A han suangpi tawh kikhak hi. Ahi hangin tua Jerusalem ka paina uh bel hia dana a suangpi kikhak bel om kei ve na, in mu kei ve un. In tua pen vantung mite in a sungah a lu lamah khat, a taw lamah khat om in, numeite kiangah hong pai un, hong en un, om nawn lo, hong gensa bangin Galilee gamah pai ding hi, ci hi. In Topa Jesu nuntakna i et ciangin a han zong va pai in ah, a sungah kilut thei, man ka zaih uh hi. Hih pen en le uh cin, in Topa Jesu han hi a, Topa Jesu kivuina a han sung hi, i dinsa in kilut thei hi. Tua pen tu laitak mahmah in zong, Topa in hong huh leh a pai zote in mu ding, i va muh zong hoih, i muh le i muh loh zong kilamdang mahmah hi i lungsim. Tua manin tuni-a i gen thu pen maw, nekkhawm bangzah ta thupi mawk hiam? Khomun le lenggahtui i bawlsa hi lel lo maw? Tua i duhtakin i bawlbawl kei ding maw? He, hi mah. I maw, Adam in zong gan a gawh lai-in gan tampi laka khat tuam koih a a gawh hi aw. A poina nei lo, genbang lo tuuno na go, Abel in na go, Noah in na go, Abraham in na go, Israel mite na go, Jesu sih ni nangawn gawh sawm uh in, Jesu a sih khit takteh amah si ahih manin Kaiapha in a tuu gawh ding a temtak kiat suahin a tuu tai-in biakinn dalna puan a tunglam panin a nuailam dongin phel nih kisuah a, zinlinga suangpite zong kitam hi a ci na. Tua manin Topa Jesu hong sih ciangin tuu kul nawn lo a, tua tuu a kul nawn lo khit ciangin Topa in khomun le lenggahtui ne dingin hong vaikhak a, tua pen hong vaikhakna ah vantung a pai dongin hong vaikhak hi. Amau mi tampi tak mitmuh-in vantung kahto hi. Hong si a thokik hi. Thokik bek loin vantung kah hi. Sawltak a lian 1 a neu 9 sim leng, tua thu a gen khit ciangin sawltakte in a et laitakun Jesu vantungah kilamto a, mei khat in amaute muhin a liah hi. A muh loh nadingin a liah hi. Topa Jesu a vaikhak, note lungkham kei un, Lungmang kei un, Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah omna tampi a om hi. Om kei leh no kiangah kong gen zo ding hi. Pai-in na om nading uh ka bawl leh ka omna munah na om nading un ka hong la ding hi, ci hi aw. Topa Jesu in hih lai-ah hong om suak ning ei ci nai lo hi. Biakna nam tampi tak pawlkhatte in Topa Jesu hih lai-ah kum 1000 hong mang ding hi ci-in zuau thuhilh siate in gen hi aw. Ahi hangin Topa Jesu in a kammal mahmah tawh, ka Pa inn ah ka ciah dinga, ka omna munah na om nadingun ka hong pai ding hi ci ding, ka hong la ding hi ci hi aw. Tua manin thuzuau hilh siate na kidawm un. Lai Siangtho bang lo a hong gen kamnal dangnalte na kidawm un. Zuau hong phuah lam uh na theih kei uh leh, hong khem lam na theih kei leh, hong khem ding ahi aw. Tua manin Topa Jesu vantung kah bek loin hong kum kik ding hi cih um i hih mana nang le kei in nekkhawm a bawl hi hang. Bang hang hiam cihleh aman hong vaikhak a, tua pen hong kum kik ding hing, kong pai kik ciangin ka Pa kiangah nong om nadingun ka hong la ding hi ci. Topa Jesu hiang mang suak ding ci loin, Korintu masa a lian 15, a neu 51 ah, eite khempeuh in mitphiat kalin i kikhel ding hi ci ahi ve. A si thei pumpi pen si thei nawn lo dingin, hih a muat thei pumpi pen muat thei nawn lo dingin, tua ciangin sihna aw na gu kawm hiam, han aw na zawhna kawm hiam ci ding hi hang. Tua khit tak ciangin Thessaloni masa lian 4 neu 16 le 17 ah, eite khempeuh in vankim lai-ah lengto in Topa tawh i mangkhawm tawntung ding hi ci. Kum 1000 manna pen vantung ding hi aw. Hih leitungah hong om ningin, kei hong paisuk ningin hong om suak ning ei ci lo hi aw Topa Jesu in. Tua manin zuau thugen siate na kidawm un. Hih a Mangkangte in zong gen hi aw. Lai Siangtho tawh kituak lo Jesu hiah kum 1000 mang ding peuh ci e tat in. Lai Siangtho in tua bang ci lo. Ka omna munah na om nadingun ka hong la ding hi. Tua ciangin hih lai-ah en ni aw. Nekkhawm bang hanga thupi mawk hiam cih pen a thupina Topa Jesu thupi zah a thupi hi aw. Topa Jesu nuntakna ahih mana thupi hi aw. Tua manin nekkhawm i nek ciangin sumbuka kilei khawng kine lo hi aw. I bawltawm kine hi aw. Tuuno a gawh lai un zong poina nei khawng go lo uh. A cidam poina nei het lo a bawl bek uh hi. En zong khomun zong ei bawltawm bangteng bangteng i hel ei bawltawm a siangtho. Saya kilei lo, lenggah tui zong khatpeuh bawl lei lo, ei mahmah in kibawl a kine hi aw. Tuate in khiatna nei, bang hang hiam cihleh i Topa thupi zah a thupi, i Topa Jesu manphat zah a manpha ahih man hi. Ama kammal khat en lai ni, Mate 26 a neu 29. Ken kong ci-in ah hih lenggah tui ka Pa gam sungah no tawh ka dawn thak ni mateng tua kipan ka dawn nawn kei ding hi. Lamdang lua hi ven. Hih lenggah tui le khomun pen Topa Jesu hong kheksak hi. A tungin Adamte i zat tawh kibang nawn lo a, i khel pen ei hoihsak mawk a i khel hi lo. Topa Jesu in a nek nunung pen nitak an nekna ah a nungzuite kiangah, tua kipan vantungah ka Pa inn ah no tawh ka dawn kik ni matengin tua kipan ka dawn nawn kei ding hi, ci hi aw. Tua manin amah hong pai kik ding lamen a hang a, hih nekkhawm khomun le lenggah tuite, khe kisilsaknate bangzah ta thupi hiam cih leh maw, i Topa Jesu thupi zah a thupi, i Topa Jesu nuntakna hi a, i Topa Jesu gamtat khuahek hi. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, mai Sabbath ciang kimu kik ni maw? Topa in na hopkhiatsak un la, na thehthangsak uh. Hong thehthangsak, hong hawmkhiatsak khempeuh Pasian nasemin Topa in hong sim hen la, na minte uh vantung nuntakna laibu sungah hong gelhsak ta hen.